Афон Ҿыцтәи аҳаԥы ҳтәылаҿы зегь реиҳа зҿлымҳара змоу аҭыԥ шьахәқәа ируакуп. Ари алакә ҭыԥ рбарц иаауеит хыԥхьаӡара рацәала ҳаԥсшьаҩцәа. Адгьыл аҵаҟа иҟоу алакә ҭыԥ дара аршанхоит. Иџьоушьаша, мамзаргьы маҷк узыцәшәаша аԥсабара рҿиамҭа мбакәа Аԥснынтәи ацара иашам ҳәа зыԥхьаӡо рацәаҩуп. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы шьақәгылоуп жәзалк рыла, урҭ рахьтә фба аҭааҩцәа рзы иаартуп, аԥхын аҳаԥы есыҽны аус ауеит. Адгьыл аҵатәи аџьашьахәы збарц иаауа асасцәа уахь адәыӷбала инаргоит. Слышали, видели, читали. Интерес. Аҳаԥы ианҭалалак анаҩс сааҭк инацны дара аекскурсиа рзымҩаԥыргоит, ирзеиҭарҳәоит ари аԥсабара арҿиамҭа аартра шыҟалаз аҭоурых, хаҭа-хаҭала азалқәа рзы аинформациа рырҭоит. Нет, мы здесь не первый раз, но на самом деле всякий раз, когда приезжаешь, она воспринимается по-разному. И музыка, конечно, добавляет такое некоторое волшебство, загадочность, поэтому, конечно, всё очень впечатляет. Даже группа, на самом деле, не мешает вот это волшебное восприятие пещеры. Всё нравится, очень интересно, красиво, особенно вместе с этим хором получается какие-то нереальные впечатления. Очень нравится, потрясающе, что можно посмотреть своими глазами, что-то где-то чуть-чуть потрогать, прикоснуться, что-то где-то капнет. Вот, в общем, захватывает дух и просто без слов. Больше ассоциирую с своим домом, так как я с севера, и вот после жары заходишь сюда, здесь так прохладно, воздух свежий, прохладный, вот как будто вернулась домой на мгновение. Вот. Ну, ассоциируется только с, как величественно. Вот. Аҳаԥы иҭало аԥсшьаҩцәа ныҭгыла-ааҭгыло иара иахәаԥшуеит. Да, мы первый раз, и в пещерах, в принципе, первый раз, поэтому так впечатляют объёмы, конечно, масштабы. Всё очень интересно, гид очень хорошо всё рассказывает. Впечатляет, вообще очень здорово всё. И нормально. Всё нравится. Не ожидали даже, такое редко где увидишь, вообще очень красиво. Ҵыԥх уажәаанынӡа иҟаз арбагақәа ирҿырԥшны сынтәа 11 000-ҩык рыла аҭааҩцәа еиҵоуп. Сынтәа 213 000-ҩык иреиҳаны иаҭаахьеит. Ҵыԥх 224 000 ауааԥсыра ҭаахьан. Зыхҟьои дара рцара-раарагьы хәыҷык иманшәаламзар ҟалап акы, нас шьыжьымҭанла зны-зынла агәра анынҟало ыҟоуп, егьи ихьаҵны ицақәо ыҟоуп. Дара раамҭеи ҳаамҭеи анеиқәымшәо, уигьы иахҟьозар ҟалап. Ҭаацәа аӡәгьы-аӡә дибашьуазар, ԥсшьарагьы цар уҭахымхар ҟалап, ус сгәы иаанагоит. Аҳаԥы иамоу ахатә ҷыдарақәа инарықәыршәаны, ҽнак иалагӡаны уахь иҭало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 3000-ҩык рҟынӡоуп иахьынаӡо. Атуристцәа ршәарҭадара иацклаԥшуеит аспециалистцәа. Иазку уаҩы дыҟоуп, ашьыжь дҭысны даауеит, џьара бӷанҷ хәыҷык ибаргьы иаразнак адырра ҟаиҵоит, аха ус акгьы ҳбом макьана. Уи ус игәеиҭоит, уи ашьҭахь нас еицны инцалогьы ыҟоуп, уи ашьҭахь аекологиа мониторинг ҟазҵогьы дыҟоуп, уигьы игәеиҭоит. Аекскурсиа ашьҭахь атуристцәа ргәалаҟазаара зеиԥшраз ҳарҳәеит. Что впечатлило больше всего? Торчащие сосульки. Как вам пещера? Отлично. Мы в восторге. Масштабами. А в конце медуза эта или знаю. Очень впечатляет. Аҳаԥы аҭаларазы абилеҭ 700 мааҭ иаԥсоуп, уи аҟнытә 50 мааҭ Очамчыратәи Тҟәарчалтәи рраионқәа рбиуџьетқәа ирхырыԥхьаӡалоит. 10 шықәсала аҭааҩцәа здызкыло Афон Ҿыцтәи акомплекс аҿы аамҭа-аамҭала имҩаԥыргоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа, урҭ аԥсабара иаԥырхагамхо еиҿыркаауеит. Сынтәа абри маи азыҳәан ҳалагт, хәыҷык ҳкьасаны ҳалагт. Абыржәы егьи зынӡаск ҳзамылгаӡацт, асаркьақәак иаҳҭахқәаз маазт, ус иаанханы иҟоуп, уажәы число 15 рзы ҳәа ҳаԥшуп. Абри ахыбра ауп, ахыбра, нас иара ара аусуцәа рыбзазаашьа азыҳәан ауадақәа ремонтқәа ҟаҳҵоуп, асанитартә комнатақәа роума, егьума зегьы урҭ ҟаҳҵеит. Уажәтәи иахьатәи амш азыҳәан, аихамҩа азыҳәан ашпалқәа ҿаҳҵеит, аиқәшаҳаҭрагьы ҳнапы анаҳҵеит, уигьы абри амчыбжь иалагӡаны ахәшәатәуп, 12 миллион рҟынӡа иартәоуп. Агара убриоуп. Нас арельсқәа ааҳгар ҳҭахуп. Аԥсны аҭыԥ шьахәқәа ируаку Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иузаҟәымҭхо ихьӡ адҳәалоуп Гиви Смыр, иара иоуп 1961 шықәсазы адгьыл аҵаҿы иҟоу ари аԥсабара арҿиамҭа зыԥшааз. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.